Kawin kwenze njani? Hamba lapha. What's wrong? Yangizana. Kwenzakalani? Kunefihlo emndenini ebanjwe nguwe. Ngeke ungafuni ukwazi ukuthi ngikuphi. Wena manje unakelela bona wena. Ayaneli imali. Wena unakelela bona nokuthi unakelela abantwana bakho. Yaze khapha khona mina. Ukhuluma nawe. Ngamalanga kubanga ichat, ngamalanga kubanga Uyaphi? ichat. Lokulala. Joseph. Uyosilalela mina bekusiza. Joseph. Hayi yakhamba. Hey! Papa. Bekahlezi phambi kwami. Oh, asakuqalile. Yebo. Ubakuthanda kangangani unyoko? Usakuthanda na nje. Ukuthanda nje ngami mntanami. Uyabona ngelinye ilanga nawe uzokuba naye. Kuzokuba mnandi. Uyayibona? Yebo. Hayi sotwa. Ufuna amaproblem? Come again. That's it. Come again. Wesana. Oh, ngifuna umntwana wadlala Kuba amaproblem. yini umncisa ngendlela umncisa yena yedwa? Wadlala amaproblem. Kuba yini umncisa yena yedwa? Ngize lapha man. Kunendaba engithwenya. Mara Joseph, yini labo yenza emncwabeni Masulile njengomfazi kangaka yini? Kanti indoda ilila njani umfazi ulila njani? Yazi Joseph. Yazi uyangihlaza wena. Manje kuba yini ungiphakamisela iphimbo kangaka? Wayibulila kangaka. Ukhumbula ithera yakho leyo yakade ne? Uyathoma ne? Uyathoma ne? Uyathoma ne? Kabila. Hey! Phela uyasela. Uthome nini usela? Uthome nini usela? Emsebenzini bayangifonela. Bathi utshayise eli. Awusaconcentrate kahle emsebenzini. Wenziwa yini? Manje sikuba yini umbanga lithatha la? Udliwa yini Joseph? Udliwa yini Joseph? Ichatha lingelanda. Ehlakubhithile uba. Ekhaya kulechata nalapho kulandelela ngechata. Totala. Bese kuthatha ipele linye ekuseni nasemini ntambama. Ngobani sona? Totala, kolala nje mara. Awa mana silali. No. Ungalala njani unotshwala? Abantu bajabula basabareki Akulaleki na unotshwala, akulaleki uyazi nawe Kevin. Nganani kunjani mara mngana? Hayi kunjani yini wangilothisa? Joseph. Bayini unahlokomela umntwana? Phuma nendaba man. Ibeke etafuleni athi seyiphumile. Beka indaba etafuleni. Uthuleleni.